Orio muno omuloli wa Bukusu TV, khwakhola bise bindi bilayi bie khukhwa kamakeni niko khukhung'onela endalo ya luno. Ese nanga oli Simiyu. Kamakeni niko khwanjilakho kali khuhusu gavana we Bungoma, mulanga oli Omukosi. Khane producer mulanga bana? Lisina liandibilekho kidogo. Omwami Wangamati ali na lirima. Atambulila bali bandu bakhabiranga simbi abe ali sa khuchana. Pu, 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 chi press up. Chi press up khekapa bandu balakholanga ufisadi mu county ngene eyi. Keyanile sa nono khucha liye liyene sa yani bali bifusi. Abape sa bandu benabo. Mala abe county ye Bungoma ebe nekhola bindu mubukololofu. Lakini kakhaba kario, ali khulukesi sikila kulebe kwe kamayuba kwe mapere eyi bakulanga nga bali speaker. Kulomalomi, kulomalomi namwe likhuwa liliana. Likhuwa lieneli. Kwene oku nikwo kuli mu Senate. Kwosi kwamwimilekho, kwamwichwingilekho. Kwamwichwingilekho sa kwambile sa ku ta, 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 ali alome ta mu campaign chino, kumeme. Nonewe noupa chikura, khupe bulayi. Nakhwisena nende kamakeni kandi omuloli wa Bukusu TV, enje iyi injala elikho. Injala ekhenania bandu. Injala elichanga bandu. Ata ese sisa ingekhola endi busuma buli asi anano mu studio muno. Nimala sana nilila anano enje engo nimunyakasie nendiakho bititi bilikho. Nabisa enje embi yonekhe. Enje embi wenya injala ekhupasa. Kwanza engefu bandu khukenda mu chifiliti nakhuyima news. Enje embi. Nono abona kabawo kario, banamakhuwa befwe be mu field, bakendakilekho enje eyi, bariamanila nende embakha ekindi. Banyola omusakhulu mulala, enjala ngali yakhemukhola bubi. Khakhubone taarifa yino nga efwana. Biakhulia biange! Omwana wanje, bakamakanda kasi. Omwana wasache ne kamakanda kasi wosi mawe. Omwana, kakhachari? Akhati mari ari wosi bayo. Kamakanda? Ndalia sina munjala muno. Hey. So wabona? So wabona? Enjala embi. Paka omusakhulu akhile okhwonga khumwana chimbile nga erianyile pya! Na bikanda biewe. Kanja khwa kimilebe kino kiecha kiuka kili, au kali kila muyeta lakini kiosi kia. Kili khakhwonge khukhana chana na khakhakamala ta. Enjala embi. Enjala elera bandu. Ene ifula nekwa lima. Byala. So ocha khufwa enjala. Aya, khwacha khumakhuwa kakandi omuloli wa Bukusu TV. Nga mulawulilanga khu TV yefwe yino khulatangasianga, ne chi TV chicha siefwe, ne chi radio. Injala elikho. Kando nende injala, corona. Corona bona yamile 1%, yaninile mpaka 12. Nono banamakhuwa befwe ba Bukusu TV bakendakilekho enje eyi, nabarebakho maoni bamenywa be musibala muno, chimbeka chawukhane. Barusiakho maoni sina khuhusu corona nga nele ninanga. Khakhulole, khulole taarifa ngene eyi, kachilila kariena. Ese nise Makhano somwene. Ose Makhano? Ino eli Bukusu TV. Nono khulakendanga nakhurebakho maoni wananchi. Bona corona yabele yawelekho lakini yakobole. Olikho na maoni sina khuhusu hali ya corona sayi musibala muno? Corona wasi khekobole. Corona kwanza yayetile bandu be kamadeni bano. Bandu bano sayi nakecha, newasimula sa ulala nabo mundu yuno akhutiba. Lideni solipa ta, sowinana ta. Wabone. Alafu nono likoso lie corona ekholele. Corona nga yecha kali masika sa khulalisianga tawe. Bayuya sa omundu barera nabasikha wali. Eyo niyo eshida. Nono elanina lundi wasiwasi ichila abwene awo. Wabona omwami? Omwami, ese bali Simiyu Mabusu omwami khukhwama Ebungoma wefwene. Maoni kase omwami kali sa mbo sayi corona ino nga neyechile sayi khuli nende chikasi chabele chinume khungo khuno. Sayi bona babana nga nakhakhulera sa fwabene khubela bamama bachile khubela buchumi bwabele bubi omwami. Fwakasa nende sawa sa khumanya khwendelea khurikana khube khuriena sikila khusinga bindu nifwe khulera babana nende khuyimila babana omwami. Nono kali sa kamene ako omwami. Tawe, asante. Bulayi omwami. Aya. Basa omwami liene elio sekhulomangamo ta. Basa bulwale bwa corona buno yita. Ese nabona ndi likhuwa elie likhuwa lia maana sana. Yaani sia kwanza, Abe anyuma ese khabonakho bali ukenda ne bimaski emolu ta. Lakini saa isi, kho khubifwara. Sie khabili, senoma na serikali khenini khetuma abwene ata yole 200. Bona aba yakamanga 100 lakini nenya bolekho 200 sikila bufu buno abe bei ilekha. Bindu nga kamafura kano bilekha sikila sayi kho khuumia sana. Sawa, asante. Asante muno. Oh, kalawo omuloli wa Bukusu TV mundu wange wa makeup kakhandikha sana. Ayekha kang'onang'ona kha, amale khakesi khanjile khurura. Nono, khulaendelea busa tu, ndamana ano naba khung'onakho makeni kalalondela kano. Nono, khaba na wasiwasi ta. Chimbeka chindi, ndiabakha khumalilisia kamakeni kano, khakhucha khumakhuwa ke kiminyawe. Kiminyawe omurekeresi niko khuli nenakio chitimu chengelekha kamasina kamalume, nono olambela, senda kasoma sayi ta. Chitimu chili ano khane bali Frankfurt. Nabasungu bano sebayima sa kamasina kamalayi nga Bokoli. Baranga se timu se bali Bokoli FC. Namwe lisina busa nga Chenjeni. Yao ni kamasina kamawolu busa nga kamene ako. Nono ocha khulanga kutimu uli Borussia Dortmund. Borussia Dortmund. Ese kiminyawe sekhesoma ta muloli. Nono abakha khuche khutabiri ya hali ya hewa. Tabiri ya hali ya hewa nje ingolobe efwana erie. Lindakho sa atiti nje njekekho ingolobe. Mbone nje efwana erie nabe ese khwichusia. Twela, omuloli. Name nje khucheka hali ya hewa. Utabiri wa hali ya hewa. Enje ise elimbi sana ta, lakini nakhabona lwe khachonge emwalo eyo, khekukuma. Producer nekhale bulayi. Etayi ili sawa. Oh, kalawo omuloli, manye mu studio muno mwosi nokhekhale bulayi ta, bulala ocha onyola etayi yekhekhele, lakini hali ya hewa enje iyi nakhabona lwe mwalo ebung'oma, emwalo, kuchaka imosi yeyo, efula yakhaba ekukuma. Kunine engaki kucha elukulu mu Kibichori, yakauke busa ata enyanga khekhoshela mafumbi mafumbi, na niyo khuli anano khakhamunyakala. Nono, kumumu mbakho, kenda nomanya orio. Bandu bakendanga naba, okenda nowayenyele kameno. Kumuyange kulengela mumeno, kameno kalabimba, kameno kalakhwakala. Mala ngoro munjala muno khana abola ali orie. Munjala muno manya nabarera siakhulia khumesa, kenyekhana obe noli sure nende ekasi niyo wakhola. Nono okenda nakhola ori, kimuyange kwacha meno kano oli ori. Nende competition ili khei. Omwene, awirire khunjala. Khwola abwene awo muloli wa Bukusu TV, saba nakhola khusiakamo sie khusikumba, bali obona sianula, aba sikumba sili ibweni. Sinamale kamakeni kaluno. Nakakhali okhebilila khu subscribe khu Bukusu TV ta. Nokhebilila khulondelesha eseries ya Nyumba Kumi ta. Nende lundi eseries ikindi ya Chimbakha che Mukewa khechililila. Bona khwanjile khukhurera kamakeni. Khwewanile tukhewelesa kamani khukenda muchifield tino khuyima taarifa. Newe nawesa khumina sa kha subscription button khakhukhaya. Nabe wenyanga ori. Alafu lundi chikura chino oyima bulayi. Omundu nakhusinyile okwisia khabili, osaisia, okwisia, osaisia, okwisia. Nolekhana nomundu mwene oyo. Newe chikura, nakhumalile khurio, khulabarera sa kamakeni kosi, chimbeka chiosi chie mu Kenya, engene kalikho. Khobe nende bise bilayi, ese bandanga bali Simiyu, namalile abwene awo. Oreme nomwami ko.